Berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasuai yang ambo sampaikan tadi, kalau bacaramah, kito mungkin tak bacaramah. Kenapa? Lah 11, lah 12. Berarti malam ka-14 awak kini, ya. Malam ka-14. Berarti lah 13 Ramadan, awak lah 13 malam untuk salat tarawih. Berarti lah sabanyak tu pulo caramah guru awak tagak di siko. Berarti indak ado tantang masalah Ramadan nan indak baliau sampaian lai. Indak ado ilmu yang indak baliau bagi ka awak lai. Ha? Man malam kini ko kami kisah ketek jo ka mambahas atau mangangkek judul nota awak pado malam kini, ya, yaitu Ramadan itu adolah sabagai ubek. Apo judulnyo, Bu? Ramadan adolah sabagai, Syahru Ramadan syahru syifa'i wal mu'minin. Bulan Ramadan adolah bulan ubek bagi urang dinyo banyak ko, Bu? Syahru Ramadan syahru syifa, syahru Ramadan syahru taubah, syahru Ramadan syahru maghfirah, syahru Ramadan syahrul Quran, syahrul Ramadan, syahrul maghfirah. Jadi, nyo banyak. Di keutamaan Ramadan ko ndak bisa taituang dek awak kadek banyaknyo lah. Cuman untuk malam kini, kito ambiak satu sajo. Apo itu namonyo? Syahrul Ramadan, syahrus syifa wal mu'minin. Bulan Ramadan adalah bulan ubek bagi seluruh urang mukmin. Nah, ubek bulan Ramadan ko ternyato dek awak, Bapak dan Ibu. Tapi bagi siapo? Bagi mukmin. Mukmin ko apo dah? Apo lah nan ayat nan lai bacoan ka dek ketua bamus tadi, di muko awak basamo. Sabananyo ayat ko dak dapek ambiak kami pi dak lalu sabuik tadi, kecek lau bacoan arati, ya. Ayat nan lai sabuik tadi, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Surah apo tu? Ayat bara? 183. Iko perintah solat diimbau dalam Quran ko bukan urang Islam, tetapi untuk urang yang, kalau Islam, Bapak dan Ibu, jankan sajorong Ombak Kubu, sanagari Lubuak Ulaliang Selatan ko, kalau kito pareso saluruah KTP-nyo, itu KTP cik lai Islam, agama Islam, diganti jo kafir, ndak lo bunyo tu, bangih ko, Pak. Diganti jo Katolik ke, bangih jo ko, ado tu, mau tanyo ka Katolik ko, ndak bangih jo ko. Contoh ado KTP masyarakat yang ganti di itu jo Katolik agamo. Nyo demo, Pak Wali, picayolah. Nan tuju dek nyo di situ adolah, tetapi yang diimbau di siko bukan Islam, tapi orang yang, mano contohnyo, Buya, orang beriman tu, Buya? Ko nan ado kini, bah. Ko nan ado kini ko contohnyo urang beriman. Ko contohnyo. Urang nan beriman tu apo, Bapak dan Ibu, dunsanak ambo? Puaso siang arinyo, malam arinyo solat tarawih. Iko barunyo, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atasmu berpuasa, sebagaimana orang-orang sebelum, supaya kamu menjadi orang yang, berarti yang dikunci di situ diimbau pakai iman, ujung ayat dikunci dengan takwa. Iko nyo iman baru dapek takwa. Baapo marealisasiannyo di dalamnyo ko tadi, Buya? Antaro iman dengan takwa, duonyo, Bapak dan Ibu. Ndak paralu banyak-banyak doh, duonyo. Nah, asa kito makan pel yang duo ko, mangko mandapeklah kito tiket takwa namonyo. Ya, mako disabuik tadi Ramadan adolah ubek. Makan dek Bapak dan Ibu dunsanak ambo duo merek pelnyo. Untuak bulan kini, insya Allah salasai Ramadan bisuak, mandapek kito tiket takwa namonyo. Tapi pabilo salah satunyo dak dimakan pel ko doh, ndak akan mandapek tiket takwa. Apo merek pelnyo, Buya? Yang partamo merek pelnyo adolah solat. Apo merek pel partamo? Solat. Yang kaduo merek pelnyo saum. Arati baso apo namonyo? Puaso. Di yang duo ko, Bapak Ibu, hadisnyo jaleh, riwayat Bukhari, kaduonyo hadis kembar, hanyo satu huruf yang babeda. Apo buninyo? Yang partamo, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Yang kaduo, "Man qoma Ramadana imanan wahtisaban." Pangka samo, ujuang samo, cuman satu huruf yang babeda. Yang partamo, "Man shoma." Barang siapo yang, yang kaduo hurufnyo kaf, bedanyo "man qoma", qiyam aratinyo adalah solat. Di duo ko, sajalan solat dengan puaso, sajalan puaso dengan, pabilo salah satunyo kito tinggal, indak akan mandapek namonyo tiket takwa di akhir Ramadan, pacayolah. Lai yakin ibu sa? Lai yakin ibu sa? Ibu puaso siang tadi, apak puaso siang tadi, tapi sumbayang haram yang limo wakatu naji, sumbayang tarawih dak juo. Aku manginyam bisuak. Manginyam, ya, manginyam. Ya, puaso tadi jak jam 4.30, makan 4.30, beko babuko jam 6.30 kurang 7 minik, jam untuak di sekitar Mak Kubo. Kalau kami di ateh, jam 6.30 kurang 3 minik. Di siko, jam 6.30 kurang 7 minik, ya. Ya, 7 apo 6? Barapo tadi tu? 7, ya? Nah, di basalisiah wakatu awak labiah kurang 3 minik. Ndak masalah. Kok dapek, puaso talambek, babuko capek lah, kan? Ya. Samo jo mulai puaso, bialah kudian awak pado urang mulai puaso. Yang penting rayo, bialah kudian mulai puaso, tapi rayo samo. Ha, puaso awak siang tadi, dak minum, dak makan, tapi solat indak, nan limo wakatu indak juo, solat tarawih indak juo, jankan dikasian solat, solat sunat lain lai. Aco angkek tangan awak hadir kini, co tunjuak tangan jujur. Siapo nan lai solat sunat Isya sudah Isya tadi? Buya ko ciek tadi lah, Pak. Aco bagiah tahu ka bapak dan ibu lah. Aco bagiah tahu. Solat sunat Isya duo rakaat tu, Bapak Ibu, termasuk hukumnyo solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib 12 rakaat konsisten, kontinu sahari samalam, dibuekan awak gedung oleh Allah dalam surga bisuak. Tamasuak salah satunyo solat sunat duo rakaat setelah, mano nan gadang pahalonyo, Buya? Awak tadi saluruahnyo manunggu solat tarawih. Samantaro kito tingga duo rakaat sunat, mano nan gadang pahalonyo kiro-kiro? Mano nan gadang? Mano nan gadang? Dak beda. Gadang pahalonyo solat sunat duo rakaat setelah Isya daripado pahalo solat tarawih. Jadi awak malam kini ko mancari kapak, mancari pinjai, ilang ka? Mangaja solat tarawih, solat sunat Isya tingga. Lai paham? Lai bantu? Bantu sapelenyo hukumnyo sunat, tapi sunat rawatib namonyo. Mano nan dikasian sunat rawatib, Buya? 12. Partamo, raka'ataini ba'dal qabliyas subuhi. Duo rakaat sabalun, nan kaduo, arba'a raka'atin qabliyas suhuri. Ampek rakaat sabalun, nan katigo, raka'ataini ba'das suhuri. Duo rakaat setelah suhur. Nan kaampek, nan apo lai? Nan katigo, ha? Nan kaampek, nan kaampek, raka'ataini ba'dal maghribi. Duo rakaat setelah, nan kalimo, raka'ataini ba'dal isya. Duo rakaat setelah iko solat rawatib. Di samping kito dibangunkan oleh Allah gedung dalam sarugo, solat iko lah nan panimbun solat wajib awak nan kurang khusyuk. Kok kurang wakatu, dak ka bisa ditimbun doh. Kurang khusyuk, dak bisa ditimbun dari sunat, Pak. Tapi kok kurang wakatunyo, kurang, ndak bisa ditambah. Ya. Di siko mah ketua anu banyak salah paham awak. Bisuak salasai Ramadan ka badoa, panggil labai, panggil buya, panggang kamayan. Ah, yo, Buya. Aku, kamayan dipanggang, mah, setok kamayan dipanggang, ko ado tujuan mukasuik, mah. Yo, sabuiklah, sabuik tujuan mukasuik, yo. Dek karano ari kini, apo, ari elok katiko baiak, ari rayo Idul Fitri namonyo, aku nak awak minta kapado Allah jo Rasul, mah, Buya. Apo tu? Mungkin puaso salamo ko acok nan sumpiang, acok nan kopak, mungkin banyak nan tingga. Ah, minta sapanuih jo Tuhan tu ndak. Keceknyo bisa Tuhan tu mauruih itu, maju. Yo. Inyo ado urang dalam, Ustaz. Oh, ado urang dalam, eh. Takok ado urang dalam, eh. Lah, ka mungkin lo awak dak puaso doh ka ditimbun dek Tuhan Allah tu sapanuah 30. Eh, tu ndak ado, eh, tu. Ah, samo jo ko tadi. Di jan bapak ambo, ibu ambo, jan ditinggaan nyo bisuak lai. Jan ditunggu, jan ditinggaan namonyo salat sunat. Lai paham? Lai ngarati? Nah, jadi tu namonyo salat sunat rawatib. Nah, jadi urang yang salat, urang yang puaso, Bapak Ibu dunsanak ambo, iko ndak bapiliah doh. Urang kayonyo, urang bansaiknyo, mangko puaso ko tadi menstandarkan umat, ndak bapiliah kayo. Urang kayo, puasonyo ndak makan, ndak minum juo. Urang bansaik, puasonyo makan ndak, Pak Wali, kalau nyo puaso ndak makan ndak, Pak Jorong, kalau nyo puaso ndak makan ndak, urang karajo ka tambang, kalau puasonyo ndak makan ndak, barati samo lah. Samo. Barati ibadah puaso ko menstandarkan umat Islam ko. Tando beriman tadi samo-samo. Kok puaso samo manahan lapa, samo manahan auih. Tetapi puaso kito pado siangnyo, Bapak dan Ibu, mangko ubek kato di duo sajo awak ka baco kini, yo. Duo ubek nan ka kito makan, partamo mereknyo, nan kaduo mereknyo saum atau puaso. Kito puaso tadi, Bapak Ibu, siang tadi, tapi dak sumbayang doh nan limo wakatu doh. Atau bapo caro hukum puaso kami, Buya? Duo pandapek, tapi pandapek yang rajih, puasonyo tertolak. Elok makan liak jam 11 tu. Ado dak, Ibu? Cubo tanyo mulu jujur. Ado dak Ibu nan puaso siang tadi, tapi dak sumbayang limo wakatu? Ado dak? Ambo paratian magarib tadi ndak bapo urang sumbayang. Magarib tadi, eh. Pak Jorong ado ndak sumbayang tadi. Tapi ndak Pak Jorong dari siko ko doh. Ya. Awak puaso, Bapak dan Ibu, kalau ndak sumbayang limo wakatu doh, yakhruqu ta'amahu wa syarabahu la qaula zur. Inyo dak makan, inyo dak minum, barati, tapi la qaula zur. Jan kecek sumbayang nyo tingga lai. Dak bisa se nyo manjago ucapan kotor doh. Fala tayahdillahu inni siyama, kato Allah. Ambo dak ndak puaso urang nan model itu doh. Puaso untuak siapo? Cubo tanyo mano. Untuak Allah. Untuak siapo, Bu? Untuak awak. Yakin untuak awak? Yakin untuak awak? Untuak siapo puaso? Untuak Allah. Iyo, yakin tu. Nan puaso ko, Bapak Ibu, bukan untuak awak. Nan puaso ko untuak siapo? Untuak Allah. Untuak Allah. Allah sandiri yang mangecek. Ya, Allah sandiri yang mangecek. Ah, kato baliau, innamal, apo hadisnyo tu? Kullu amali Adama, setiap amal anak Adam itu adolah untuaknyo, illa siyami fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kecuali ibadah puaso, kato Allah, puaso tu untuak ambo, kato Allah, ambo nan ka magiah balasan untuak mereka. Untuak siapo puaso? Untuak Allah. Urang nan ndak sumbayang tadi, kato Allah, ambo ndak ndak puasonyo doh. Ah, siapo nan ka maambiak lai? Untuak siapo lai? Untuak awak lai. Nah, di kalau ado, memang ado pandapek lain mangatokan, kalau nyo seandainyo puaso lai sasuai dengan rukun, nan puasonyo tetap sah, tetap sah. Tetapi kabalikan sah, contoh, wak ambiak paham, wak ambiak contoh model paham. Ko kan jaleh nampak, sia mancaliak ka dalam, nah. Tahu-tahu ado nampak onde-onde di dalam tu, ciek contohnyo. Awak ka pingin nak mamakan, nah. Nah. Di dalam tu, tembus pandangan awak. Nah, tetapi karano nyo di dalam tabuang tu, kiro-kiro lai bisa awak makan, nah. Ndak, ya? Ah, baitulah. Ado sabuah pandapek mangatokan, puasonyo sah, asal sasuai dengan rukunnyo, tetapi tidak bisa nyo tarimo bisuak doh, kalau mati sakali surang setelah Ramadan ko. Contohnyo, ado awak mati sakali surang setelah Ramadan ko bisuak, awak lai puaso di bulan Ramadan kini, tapi indak sumbayang doh. Nan amal puaso indak bisa diagiahan ka inyo oleh Allah Subhanahu. Kenapa? Karano nyo dak sumbayang. Mano dalilnyo, Buya? Jaleh dalilnyo banyak sakali. Mano salah satu sajo dalilnyo, urang nan puaso, ndak sumbayang, ndak parlu, ndak parlu puasonyo doh, ya. Karano kato Nabi, "Awwalu yuhasabu abdihi yaumil qiyamah, yaumil qiyamati shalah." Yang paling partamo bisuak dihisab kapado hamba-hamba pado hari kiamat, kato Allah, adolah solat. Fa in salahat saluha amalihi. Kalau solatnyo elok, taretong elok sagalo amal parbuatannyo. Nah, di solat nan partamo sakali, kalau awak ndak solat doh, Bapak Ibu, tapi awak puaso, nan puaso ndak ado guno doh. Ko pasan moral ambo kapado ibu ciek, ibu dulu. Kalau nampak laki awak nyo lai puaso, tapi nyo dak mayang doh, dak mayang nyo doh, labiah baik nyo jam 10 tu suruah nyo makan lai. Apo ka model tu, ya? Urang puaso ko kalau lah jam 3 ka ateh tu sapaning lah tinggi. Karajo nak bangi tauriah. Iyo dah? Iyo dah? Omos es masih tinggi. Kalau lah jam 3 ka ateh tu. Kanapa? Karano paruik lah. Tapi nyo paruik lapa, hasilnyo dak, mangko suruah laki waktu jam 10 tu, suruah lah nyo makan lai. Ha. Oh, betul. Kalau kito kaji, ko kajinyo agak prinsip, bukan umum. Kalau buliah dipiliah, Bu, labiah baik maninggalkan puaso daripado maninggalkan, ha. Tetapi karano rukun Islamnyo, karano puaso ko ado dak dalam rukun Islam? Lai. Dan nomor barapo? Tigo. Nomor tigo. Berarti kalau kurang rukun Islam ko, sampurno apo indaknyo? Ya. Berarti ndak sempurna Islamnyo. Walaupun nyo lai, ko bagi contoh, contoh. Ko lah. Rukun Islam barapo? Limo. Dipegang pipet. Kuek. Limo. Nah, wak mulai dari bawah. Nomor limo apo? Rukun Islam apo nomor limo? Naiak haji, ya, ka tanah suci bagi urang yang ndak mampu sacaro fisik, ndak mampu sacaro materi, ndak mampu sacaro keinginan, berarti lapeh nomor limo, tabuka. Berarti indak haji doh, indak umrah doh, lapeh. Nan kaampek? Zakat. Zakat. Ya. Jikalau sampai sanisab, ya, zakat. Indak iyo amuah doh bak kecek Pak Wali tadi. Ameh bakilo-kilo, baton-ton dapek. Ya, baameh-ameh, bakawik-kawik. Tapi nan, apo? Nan zakatnyo dak yo bakaluan doh. Ka barapo bana lah zakatnyo nyo, Bapak Ibu, ah? Dalam sajuta kalua 25.000, bararti 10 juta kalua 200. Ya, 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 ya. 250 kaluanyo pitih 10 juta tu, ha. Nah, dak dikaluan zakatnyo lah. Nan kecek awak lah rasaki awak tu, bapuleh sado, bangok sado tu dak, Pak? Dak bayia zakat ado. Lapeh nomor ampek. Nomor tigo apo? Puaso. Ndak iyo talok puaso doh, sakik ma lagi, malang sia tu. Asa tibo bulan Ramadan sakik ma mah, kabua je. Ha, haramnyo kiro puaso. Lapeh puaso Ramadan. Lah barapo lapeh? Lah tigo. Nan nomor barapo lai? Nomor duo apo namonyo? Solat. Nah, alasan dek payah, alasan dek duit sulik, alasan maagiah makan anak bini, alasan dek karajo ko, tingga solatnyo, nyo sangajo maningga solatnyo, umua lah gaek, kulik lah uban lah tumbuah, gigi lah mulai runtuah, lalok lah bakauah. Ya, makan dak tolok lai batambuah. Tapi nyo dak iyo sumbayang doh, nan sumbayang ko nyo tinggaan. Aco awak ambiak sacaro logika sajo. Awak lapen sumbayang kan dak tadi doh, berarti lapen nan ampek ko. Kiro-kiro lai kok batahan nyo paralon ko di tangan ambo lai. Cubo caliak. Ha. Laku dak Islamnyo? Walaupun nyo pernah mangucapkan duo kalimah, kalau nan ampek ko tingga, tingga nyo nan nomor limo, dak nyo karajoan doh, tetap, nan nomor ampek dak nyo karajoan, tetap, nomor tigo dak inyo karajoan doh, puaso tadi, tetap, tapi pabilo nan nomor duo nan dak nyo karajoan, itu nan inyo tinggaan sacaro nyata, mangko mereka kaluar dari Islam. Bagak bana Buya mah mangecek kaluar dari Islam, kok barani bana? Ambo mangecek kecek Nabi, nyo dak kecek kecek ambo doh. Kecek Nabi, lah, "Man taraka sholatan muta'amidan," barang siapo yang basangajo dalam keadaan sadar, nyo tinggaan solat ko satu kali, kafaro jiharo, kafir mereka sacaro nyato. Atu kalau baso hadis. Kalau apo, Buya? Ha. Awak batamu, awak lah, sapatu lah tibo nyo dari mak awak tu lah, nak kubur dari waktu caro. Atumpiu, Mak, panjang awak tu. Ya, kan jadi pikir. Ya. Berarti kalau tamu di rumah awak, wakatu lah masuak, nyo gilo yo dek mota dunia ko lai. Ya, iko dak tamu baiak doh, tamu kanakan Firaun tu model ko, Mak. Kalau nan tamu baiak tu, tamu urang bariman tu, nyo tahu dengan wakatu. Walaupun nyo dak solat doh, nyo hargai tuan, ha, tu baru. Nan awak pun wajib mahargai, dak mungkin awak maninggaan doh tamu ado, ha. Iyo. Sadangkan Nabi sajo dalam solat tibo tamu. Dalam solat, baliau kesampingkan setelah salam, ndak pakai doa, ndak pakai zikir, baliau layani tamu. Baitu bana kito mahargai, ha. Tapi kalau lah ilang nan wajib, beko nan paralu, apolah salah nyo mah. Dek mahargai tamu, beko solat subuh lah tibo lah jam 5 lai. Tu dak mulai dah. Dia pengen cara ya. Hah? Dia pengen cara. Yo, cak. Ah, dia pengen, dia perlu ya. Ha, lai paham jawab? Kalau kito puaso, kalau dak sumbayang, berarti puasonyo mubazir. Ndak ado guno doh. Sudah tu, cek lai pasan ambo ka ibu, kini barapo ari Ramadan lo? 13 nah, nah. 13 jo bisuak pagi. Ha? 14 bisuak pagi. Ndak buliah lah. Kok ado laki ibu, laki ibu nan hadir kini, bang, kalau laki ibu sado. Nah. Minto kan ado, kan ado, kan ado, indak, kok lain tu, kan ado, kan ado. Ya. Nah, laki ibu, kok adonyo nan puaso, tapi nyo dak sumbayang, tu pasan ambo tadi. Nah, jan dipadia nyo puaso, karano dak ado hasilnyo puasonyo ko tadi tu. Sudah tu, cek lai. Kalau ado laki ibu nan dak puaso, jan, tapi kalau ibu lai puaso lah, sakali-kali jan ibu mamasannyo. Kok nak makan, suruah nyo batanak so. Wai, kok nak minum kopi, suruah buek so. Wai, kok nak buek teh, minum teh, buek so. Apa? Kalau bangi nyo buek, tapi kalau di luar Ramadan, di luar Ramadan, ibu wajib hukumnyo untuk malayani, buek tehnyo, buek kopinyo ka tangan, makannyo, bukaan bajunyo, bukaan sapatunyo, sagalonyo urus. Baju karajo makasih, eh. Tetapi di dalam bulan Ramadan, Ko ndak puaso laki awak doh. Nah, indak awak buek nyo makan, ndak awak buek nyo kopi, berang nyo ka awak. Iko Nabi nan mangecek, "La ta'ati bi makhlukin bi maksiati billah." Tidak ado taat kapado makhluk yang bermaksiat kapado Allah. Apabilo seorang suami tarang-tarangan dak puaso, nah, dak puaso tarang-tarangannyo dak puaso, berarti nyo bermaksiat kapado Allah. Indak taat ibuak doh, indak mamasaknyo makan, indak babueknyo kopi, berangnyo, nan ibuak tetap dak ka Tapi itu di bulan Ramadan balakunyo. Tapi di lua Ramadan, wajib hukumnyo ibuak taat kapado Lai taat awak ka laki sado siko. Nan balaki lah manjawek, nan dak balaki bialah dak, itu bialah dak. Ha. Dak dia jawek tu. Ya, ya. Nah, kalau ibu-ibu di lua Ramadan wajib hukumnyo taat kapado suami. Kanapo kok taat lo kami kapado suami, Buya? Karano surgo ibu barado di bawah talapak kaki suami. Kok dak pacayo ibu tibo rumah ko caliak bawah tapak kaki apak angkak lah, laki awak tu. Nampak lah. Ibu dulu, wakatu salasai di KUA, atau KUA lah ka namonyo, atau P3 lah namonyo, ijab kabul dulu. Apo nan kecek calon uda ibu dulu, wakatu ka manikah tu calon baru ma nikah. Iko mintuo sabalah, ibu ko siko, dulu dah. Apo nan kecek apak awak, apak ibu lah, ayah awak, apo keceknyo? Jang, maimbau calon suami ibu tadi, Mak. Ya, Pak. Saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan anakku Jawiyati. Dengan mahar sebuah tunai, kecek calon, kecek mintuo, dak, calon mintuo. Dijawek langsuang dek calon uda. Nah, apo keceknyo? Saya terima nikahnya dan kawinnya anak bapak yang bernama, ya, dengan mahar tersebut tu. Nah, ditanyo dek Pak KUA ka sasi satu dulu. Bagaimana sasi? Sah. Sah, kata sasi. Tanyo ka nan duo, bagaimana sasi? Sah. Sah. Setelah saksi mangatokan sah, langsuang bapindahlah beban yang dipikul oleh urang tuo ibu semenjak ibu balu dan barakal sampai saat itu, bapindah langsuanglah kapado pundak langsuang bapindah. Apo bebannyo, Ibu, ya? Yang partamo sakali, manusia yang wajib ibu taati adolah jan cubo-cubo manyuruah laki ko jo. Ado ndak siko bini nan suko manyuruah laki? Maaiak laki? Mambulalang laki? Mamarintah laki? Indak. Yo lah, indak. Baa caro? Ha. Ha. Oh, betul. Bini laki puaso, laki sumbayang, bini dak puaso doh, bini dak sumbayang doh, padahal nyo dak datang bulan doh, kan tu dah. Nyo puaso dak, nyo sumbayang dak, datang tamu dak, datang bulan dak, kan tu dah. Ah, berarti ko samo jo bini siapo tu? Yang mambuek kaba di puncak bukik tu. Dah, lai kok bisa kami mamasan suami kami? Lai. Kanapo? Karano suaminyo beriman. Oh, dak dapek numpang-numpang, numpang-numpang. Kok nyo tempek, lai sa numpang. Le, numpang ciek, numpang ciek, lai bisa. La ilaha illallah, nak mancari murah. Mano ko, ado hasil sorang. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Kok kalian babuek baiak dibaleh dengan man yazra'a yahsud. Apo nan kalian tanam, itu nan kalian tuai. Mah awak dak babuek nak numpang jo kawan, itu kan lamak di awak. Dek laki awak nyo, lai buliah manumpang. Jan kecek ni dak lai. Bagi laki nan soleh, suami nan soleh akan bisa manolong anak dan istri. Tatapi catatannyo ado, Bu. Mano catatannyo tadi? Suami soleh, suami taat, rajin ibadah, rajin puaso, rajin baco Quran. Nah, tatapi nan tangguang jawabnyo kapado kaluarganyo, nyo jalankan. Apo contohnyo? Nyo suruah bininyo sumbayang, nyo suruah bininyo puaso, nyo suruah anaknyo sumbayang, nyo suruah anaknyo, itu baru. Lah nyo suruah ka dek laki, dak yo amuah awak, dibalian talakuang, dak yo sumbayang, dibalian kain sawuang, dak yo sumbayang, ilo dek malagak e karajo. Atu nak manampang lo jo akiknyo bisuak. Ayo dak. Ayo dak. Lai paham? Lai paham? Awak ko kan nak mancari murah aja. Kok dapek urang babuek, awak nak numpang lo situ kan, tu. Nah, Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah. Lah jam 10 hari. Lah satangah baleh lo, lai. Lah, sampai situ, lai. Hah? Akhirnya tarik. Nah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kini awak kayang lan ciciak tu. Bulan Ramadan tadi adalah bulan ubek. Mano yang kecek ubek kan tadi, Ibu, ya? Partamo sakali, taharul qulub, tolong barasian hati. Bapo caro barasian hati, Ibu, ya? Mungkin sabalun Ramadan patang, nan hati kito kotor. Panyabab hati kotor, bacakak jo tetangga, bacakak jo karib kerabat, bacakak jo famili. Kadang-kadang awak badapok rumah, ko rumah kakak, ko rumah adiak, ko dak ko batetangga, ko batetangga. Kadang-kadang masalah pambuang aia je, bacakak 3 bulan dak babuni doh. Ado dak siko bana tu? Kan lai dak lah? Lai dak lah? Lai dak doh siko nan ketek bacakak, ketek bacakak doh? Masalah sapadan palak bacakak jo, taun kini patunggu di siko, lapuak patunggu ko, taun bisuak lai geser lo, kenyak ciek lai. Bacakak dek masalah itu, bamusuan masalah itu, salamo sabalun Ramadan patang, nah, kini lah ampek lah 13 ari Ramadan, nah, kok ado raso takilan-kilan di ati, takalang-kalang di mato, putuih silaturahim awak sabalun Ramadan, tolong disambuang capek di dalam bulan Ramadan kini. Bagi siapo yang mamutus silaturahim, ampek golongan urang ndak tarimo ibadahnyo bulan Ramadan. Kato Nabi, ampek, salah satunyo qati'ur rahim, urang nan mamutus silaturahim. Adiak jo kakak putuih, anak jo minantu putuih, tetangga jo tetangga putuih, masyarakat jo pamarintah putuih, anak jo kamanakan putuih, kamanakan jo mamak putuih silaturahimnyo, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, dak akan masuak sarugo urang yang putuih silaturahim. Pawai capek, nan amal dak ditarimo, nan doso dak, itu kalau ado putuih. Kalau ado awak bacakak salamo ko, jan sampai dipendam raso dendam ko tadi lamo-lamo. Itu namonyo taharul qulub, barasiahkan hati. Kan lai dak ado awak nan bamusuhan dah? Lai dak ado nan dak babuni dah? Parcuma puaso jo sumbayang, kalau kito dak barbaikan dengan urang lain, ndak buliah. Atau ibu jo suami, ndak buliah bamusuah jo laki sampai sabulan doh. Ko nyabuik sabulan ndak ado babuni jo laki tiok lai. Agiah pitih bapuleh juo, agiah pitih batangkok juo. Ako utak pitih namo pado tu. Oh, batua lah, 4 bulan lah pai dulu. Iyo dapek ka anak buni, laki cari lo si lain. Nah, Bu. Oh, Bu. Oh, simak, Bu. Lah, yo, lah, batua, lah. Nah, ibu, kami laki-laki ko sabana e, kan ado dibayang saketek dek Pak Wali tadi tu. Ado dibayang saketek. Bayangkan tu ka sampai kijok damo ka apa? Itu sabananyo panjang tujuan kecek Pak Wali tadi tu. Kami laki-laki ko sabagian, tapi mudah-mudahan indak ado di Lubuak Lanang Selatan. Mungkin kami di Daratan yo ado tu. Kami laki-laki ko banyak taniayo dek bini. Banyak, tapi kami mudiak tu nah. Oh, oh, lai sayang. Bapo taniayo aja. Iko dak saluruah dah, dak saluruah dah. Itu basabuik kami di mudiak tu nah. Puaso baru saminggu ulunye, lah baru saminggu puaso ulunye, laki puaso sumbayang nyo ka masajik saminggu baru nye. Sudah saminggu tu nyo lalok, apo inyo dah? Dah. Apo lai? Dah tu dah. Puaso lah saminggu mah dah. Tu apo lai? Kok ka mode ko taruih dah, dak ka baju rayo kami sudah mah dah. Kecek bini tadi, puaso alun tantu ka salasai lah doh, nan tabayang dek nyo baju dah. Dek laki ko iyo sayang tatumpa ka bini, sayang tacucu ka bini, mun tu iyo dak ado nan lain, iyo nyo ciek pun, yo. Ayo ndak ado bapikia duo kali lai, Bu. Bisuak pagi unjuik badan, atu bangkek, unjuik kain, tu bangkek lai, Bu. Pai ka mano tu? Pai, singgonyo ko lah nasib masajik awak malam kini, ya. Oh, soal panjang ni, ya. Nah. Nan kami laki-laki ko dek karano punyo kawajiban mamenuhi kabutuhan rumah tanggo. Tatapi ado juo kami ko nan lah talampau orong sabananyo. Dek talampau sayang beko ka bini, dek talampau cinta ka bini, sahinggo kito malupokan kawajiban kami kapado Allah. Nah, nan banyak tajadi kan yang model tu, Bu. Puaso baru 3 ari, nan takana dek nyo ari rayo. Nan puaso pun alun tantu ka salasai dah tu. Kalau lah ditambang tu, Bu, mohon maaf. Tapi mungkin dak saluruah, ya. Kalau lah bakarajo ditambang, kami tadi, ya, mohon maaf, bukan mamojok-mojokkan, tapi itu realita tadi kami caliak tadi, ya. Jak mulai di Sungai Panuah, nan ado di tapi pulau tu, jarang ndak ngebulnyo. Oh. La ilaha. Ah, tu ibu nan ka manompang lah, conyo tu. Inyo, dak ado punyo biduak lah, manompang. La ilaha. Iyo, tu numpang di biduak puaso jadi lah. Apo doso lo kami, Pak? Ha. Kami tu punyo laki ka kojo nan bali baju rayo dak? Ha. Apo doso lo kami? Kalau nyo sampai tingga laki ko kawajiban dek karano sayang ka bini, ha, tu yo dak dapek lah baduo jo ibu bisuak mah manontong kan? Yo. Ah? Oh, di rumah nyo dak puaso lah, tu suruah nyo cari lai. Oh, batua lah. Nyo di rumah dak puaso lah, tu suruah nyo cari lai. Asa namonyo bini mamarentah laki, tetap dak sanang ati lai. Dak sanang ati lai dah. Haha, wah. Ko minta kado ciek lai, ah. Manginyam ciek lai tu. Manginyam ciek lai tu. Ha. Laki yo togok tagal, dak ado nan cacek, kaki kuek, tangan kuek, saluruahnyo kuek, sodo tu, Pak. Kuek sodo tu. Ha. Tapi bini, jan kecek bini sampai mancari lai. Lah, jan kecek bini lai. Kami laki-laki ko kalau basandang ka bini, nampak sampiang, nampak sarawa, ye. Kado dek tu zaman dulu tu lah. Kok dak pai bini ka kabun, yo haram lah pai. Kok dak pai, kalau pokok asa dak pai bini, nyo dak pai doh. Nah, iko seorang suami yang sarupo iko, jan kecek bini nyo suruah sorang lai, nyo di rumah lai. Sadangkan mangkuik bini pai bakarajo, Pak. Lai bakarajo jo bini baba jo, lai bakarajo jo bini baba jo. Samantaro karajo di rumah haram ambo laki tu nolong siak lai jo. Yo, do, dek tu dah. Buka tu, ha. Ha, buka coki bapak tu, dan. Siko lah nak do, dek tu, ya, mama, bini ka. Mulai dah, nyo budiak dah, nyo lah. Nak malari, iyo baliak. Oh, malari. Oh, jo lai dak, dah. Oh, lai dak. Oh, berarti lai dak doh, cek kato Amos doh. Dak doh babae bini karajo, kadang-kadang malari sakali-sakali je. Karajo lai dak. Ampun, ya. Nah, ikolah perbuatan suami, perbuatan kecek bininyo suruah surang, sadangkan bininyo bawa karajo, tapi bininyo bawa karajo, lai ikhlas bininyo, tapi di rumah basamo-samo lo mawai karajo beko. Itu baru fair namonyo. Iko awak karajo ba karajo deh. Ambo kadang-kadang yo ibo lo mancaliak ibu-ibu ko mah. Ya, ibo lo mah kadang-kadang bantuak-bantuak muko kecewa dapek laki, nan banyak yo laki, kadang langsung beta. Ya. Iko nampak dengan apa, Wali lah ka kantua, Pak. Oh, lah ka kantua. Aku lo ka kantua Wali je, Pak. Lah, dak, Pak, lah ka kantua. Ya. Udah, Pak Wali kan gayuang atau Pak Wali ya? Pak Wali tu samo jo apo, Mak? Carito apo? Manuang bauak gadang, walaupun lewat tu mato ketek, tapi ado nan dipikian tu. Nan dipikian tu dak untuak awak, ko nan dipikian tu untuak bisuak. Tu kalau manuang tu, nan nyo sampaian ka dek Ketua Abang Amun tadi, nan nyo sampaian ka dek Ketua Abang Amun tadi. Nah, dilanjuik carito awak tadi. Yo, lanjuik. Nah. Kalau seandainyo suami ko tadi di rumah, lai nyo tolong lo karajo, talambek nasi masak nyo lai dak berang, talambek kopi masak nyo lai dak bangi doh, barati ko lai bisa ditarimo. Kanapo? Karano bininyo lai ikhlas untuak, tatapi dak karano ikhlas doh, dek karano ko dak pai den, nah, contoh mah, dek bini dah, yo dak cukuik balanjo anak doh. Kanapo? Kalau dak pai bini, alun ilang pungguang lah doh, muko lah nampak lo liek. Nah, kok model tu, berarti itu istri, seorang istri tapaso untuak, iko kalau sempat laki awak mamakan hasil pancarian ibu, inyo lai tagok, inyo lai kuek, inyo lai dak sakik, inyo lai dak usur doh, sempat pancarian ibu nyo makan dek. Dalam rasaki ibu, dak ado di situ rasaki apak. Di dalam rasaki apak, di situ ado rasaki Di ko ado panghasilan ibu, nyo makan dek, nyo balian ka okok, atu di otong iduang dek. Hah? Ah, kan yo dek tu yo dah. Minyak kabaratan, minyak ikhlas, ikhlas pula. Kalau memang lai ikhlas, demi mambantu, kok lah ado lo beko kakurangan suami, wak bantu ikhlas urang rumah, atu ndak masalah. Nan rato-rato nan dapek dak mo jamaah sampai ka Molabua, sampai ka Bateh Talao, Solok Selatan, kan rato-rato kailun ibu-ibu ko adolah nan banyak bukan karano ikhlas, tapi karano, ah, iyo kan itu. Tapi ado lo ciek mah, Bu, ah. Nyo ado bulak baliaknyo mah. Mano bulak baliaknyo? Kalau bakarajo ko napasu ibu nan tinggi, dek nak dapek golang ameh godang, nak dapek cincin ameh godang, napasu ibu nan tinggi nak karajo, aku yo tangguang sorang lah dek wak. Kan ado lo ibu ko, ah. Ado lo ibu-ibu tu, tapi sabagian kami-kami di baliak sitan tu, nah. Dak kurang keceknyo gaji laki, ya. Kurang gaji laki, sehinggo nyo turun tangan. Maju keper. Keper maju. Di nan tangguang jawab kami, Bu, adolah untuk memenuhi kebutuhan ibu lahir dan, nan tugas ibu mangurus rumah, dak karajo lapang doh, Bu. Dak karajo lapang lah. Tu mangkonyo kok sempat ibu baanak ketek disuruah induak mangasuah awak bakarajo, durhako gadang kapado urang tuo. Anak ketek disuruah induak mangasuah, dek karano nak bakarajo, nak banyak dapek pitih, durhako gadang kapado urang tuo. Jan salah-salah. Dek nak banyak pitih, ha? Manginyam dek. Manginyam dek, kok model tu. Pacayolah ibu manginyam. Ha, lai paham, Bu? Lai paham? Di apo nan partamo tadi, pelnyo? Solat. Nan kaduo, puaso. Ibadah puaso adalah sabagai ubek. Mano ubeknyo partamo tadi? Mambarasiahan, barasiahanlah ati ibu-ibu tu, atau apak-apak mo, kok ado kaek-kaek salamo ko. Barasiahan. Nan partamo sakali, ibu adolah tarhadap satahun kapatang ko mah, Bu, ah. Salapiak sakatiduan, samo mandi acok, samo bajalan acok, awak jo laki awak. Iyo dah. Iyo acok samo tidua jo laki ibu dah. Ha. Tu. Ha, cubo tanyo lo ko. Nah, cubo tanyo lo jujur, jawek dangan jujur ko. Jawek dangan jujur, jangan ada dusta di antara kita. Kini lah 13 ari Ramadan. Ibu nan hadir kini, sajin ado laki, bagi yang ado laki, kalau yang ndak ado laki atau yang alun ado balaki, tu ndak piakan yang salah. Bagi nan ado balaki, ha, lai bi minta maaf ibu ka laki ibu di wakatu patang baa yang dulu. Yo lai. Yakin? Sado. Berarti nan ndak jawab tu nan ndak balaki. Nan alun balaki. Berarti nan manjawab satu laki sado doh. Berarti yakin lah minta maaf ka laki awak sado tang. Inilah Ramadan tang. Tu buat ngendek apa tu, buat ngendeknya. Agak ragu-ragu je kecil lai tu, Pak. Nah, ibu sabalum Ramadan patang, kalau ibu nak minta maaf ka suami, itu ibadah salamo bulan Ramadan masih tagantung di tangan malaikat, belum diserahkan kepada ibu lai. Kenapa? Sabalun mandapek ridho suami. Mangko wak. Ah, itulah perintah tu mah. Yo, dah, dah, dah. Ha. Mati dah. Nah. Baik, nah, Bapak Ibu, para hadirin yang berbahagia. Nah, Ibu, bagi nan alun maminta maaf ka suami Ibu, kapatang buliah baliak dari siko beko. Ndak ado rumah dah. Ah, tunggulah jo baliak, sabar lah. Oh, rayo baliak lah, yo. Sakaligus lah bisuak lah, borong di rayo bisuak lah. Ndak tigo kali ulun tangan ka nyo. Ha? Kalau lah bisa ditelepon, telepon je. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang, apo kaba, Yang? Ndak, kalau lah bisa telepon, telepon je. Apo tu? Ndak, batua doh, Bang. Awak salamo ko lah satahun, Bang, jak tahun puaso kamaren, Bang, ah. Mungkin lah banyak nan awak jalankan, lah banyak sedih jo sanang nan awak lalui. Tu apo lai? Dek karano kini bulan Ramadan, Bang, alun ado adiak minta maaf ka Abang, patang tu apo? Tolong agiah adiak maaf kini deh. Buliah dalam telepon. Pi bagi lakinyo nan lai dak jauah lah, atau lai ado di rumah kini, beko, ah, nan alun minta maaf patang, ah, beko tibo di rumah jan kolak lah cari. Cari tangan bik laki awak capek. Hah? Kok lalok laki pun jam bakini ko bulan puaso, ah? Ako lah salah pilih buak sayo. Nah, bulan puaso bakini ko lalok, ah? Urang di masajik, contohnyo lalok. Ako lah salah pilih sayo. Ya. Nah, intinyo di siko, Bu, ibu ko adolah maharapkan ridho suami. Oh, ya, laki kami parampok, laki kami suko maliang, laki kami suko judi, pambangi, pamberang, sumbayang idak, puaso idak. Atu bapo, ya, wajib pulo dak kami taat kanyo? Sacaro syariat, ibu wajib taat kapado suami. Atu bapo pangai inyo baliau tu, Bu, ya? Inyo tangan nan manutuak, bau nan maangkuik, eh. Nan dosonyo tetap untuak, tapi catatannyo ibu mampulah manjadi istri yang soleh. Soleha ko taat dan patuah kapado suami. Iyo lai soleha ibu kini sado? Yakin? Yakin soleha? Ah, cubo tanyo, barapo tando soleha tu kok iyo soleha? Ah, cubo jawek. Ciek jadilah jawek, ciek. Barapo buah tando istri soleha tu? Hei! Barapo buah tando istri soleha? Awak kaji malam kini ko sampai jam 3. Tadi jam 2, kini jam 3, tambah sajam lai. Samakin lamo duduak di masajik, samakin banyak doso digugurkan. Samakin lamo duduak di masajik. Lai lamo duduak masajik? Ajo sampai lo. Salah satu tanda istri soleha tu. Apa? Minta pitih? Ulah, ulah. Ah, ado tigo. Tigo. Yang partamo, iza ra'aitaha sarratka. Pabilo dicaliak dek laki manyenangkan laki baliak dari karajo, tibo di rumah disambuik dengan senyum, ha? Laki baliak dari mano-mano, tibo di rumah disambuik dengan muko yang dak kalem tu. Ko ado lo sabagian, gai, baliak laki dari tambang, dari mangaai, dari apo sagalo macam, ya. Alun naiak langkah kaki laki ka rumah lai tu. Nan nyo tanyo dek apo? Bapo kunci dapek nyo, Bang, tu? Apo bini dek cingguang. Dak salamat laki nan nyo tanyo dek lah. Kunci ame nan nyo tanyo dek. Nah, istri soleha tu apo, ya? Baliak suami, kato itu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Nah, buka pintu, palian muko nan senyum awak, pencong-pencong saketek, bialah muko senyum. Nah, senyum. Nah, tibo suami dalam rumah, nak istri soleha ko mah, buah, ko batunjuakan caro, eh. Ndak paralu ilmu gai doh, ndak paralu ibu pai ka dukun gai doh. Supayo suami ko sayang ka awak, ko risuak awak mah jan sabuik ka urang nah. Nah, supayo ndak paralu doh. Baliak dari mano-manonyo, tibo di rumah, tolong disadioan apo nan nyo cintai, apo nan nyo sukoi. Contoh makan, jan capek salah paham. Contohnyo biaso pangopi, contoh, ya. Jan nyo tunggulah dimintak dek laki awak kopi ko tadi, piro nyo lah tibo di rumah. Sito nampaknyo duduak tu, aduan kopi kin sakali, bah. Ya. Hah? Agiah kopi angek ni sakali. Ha. Itu namonyo istri soleh, tahu dengan apo yang dibutuhkan oleh suami. Itu indak muko masam nan baliak ka laki dah. Tu makonyo kato Nabi, nan partamo tanda istri soleha, "Iza ra'aitaha sarratka." Apabilo dilihat oleh suami menyenangkan banyak senyum, badapek pitih saketek, senyum juo. Dapek pitih banyak, itu tu iyo senyum lah banyak. Nah. Oh, betul. Ah, tu lah nak manyabuik-nyabuik urang lo, Pak, ya. Ya, tu manyindir-nyindir lo, Pak, ya. Yo, tu batua, batua. Ya. Itu salah pilih tu, Bang, ya? Itu salah pilih tadi, Bang. Nah, memang kini kalau masalah faktor selingkuhan tu kan agak merajalela kini. Memang kami laki-laki ko duo faktor. Partamo pitih banyak, nan kaduo pangkek tinggi, atau pangana lah murah. Tu kami laki-laki ko, Mak. Apabilo pitih lah banyak, pangkek lah tinggi, tu pangana lah mulai barubah tu. Lah kaniang, lah licin kaniang urang lain daripado kaniang bini awak. Ado tu, Mak? Sabagian tak ado saluruah lah. Tatapi ado yo faktornyo, sabaliknyo. Kanapo kok ado suami zaman kini ko banyak salingkuah? Ha, kanapo? Ado faktor besarnyo setelah kami telusuri, setelah diamati, setelah dipereso, ternyato penyebab besarnyo terjadi perselingkuhan iko, atau beko seorang suami ko babini do ciek lai, ya, ado faktor agak terbesar kesalahannyo dengan mano kesalahannyo? Lah, kini banyak istri kini ko sibuk dek laki nomor duo. Laki duduak situ, nyo duduak siko, bantuak urang Pauh, urang Padang ni. Tapi kami di lua tu no. Nah, laki bek tu no. Nan bini bek tu no. Kok tibo imau sasek maelo bini tu, dak tantu dek laki tu. Tibo lai imau maelo laki, dak tantu dek bini tu. Sibuk dek main, ha? Sudah tu kawajiban seorang istri kini ko lah kerap terlalaikan untuk suami. Ah, tu lo banyak, tapi itu di daerah-daerah yang agak maju. Kalau di siko ndak. Tetapi sabaliknyo, Bu, ko bukan mancari tanah manang, nyo salah paham lo, Bu, Pak. Buya dek kano mambela apak-apak tu, yo ndak tu mukasuiknyo lah. Kalau seandainyo ibu lai ikhlas, lai ikhlas, bialah. Berarti tu tando suko lo urang barang awak tu mah. Berarti tu tando ancak tu, ah. Dah, jangan dah. Yo dapek aka, lah bacari aka, cuma untuk minta izin lah. Yo dah, yo dapek dah. Yo. Ah, lai paham, ah? Di apo tando istri surang tadi? Yang pertamo, ditengok manyanangkan hati. Nan kaduo, iza amartaha ata'atka. Pabilo diperintah, nyo taati, disuruah pai, ditagan baranti. Ako tando istri soleha tu. Ko disuruah dak pai doh, ditagan dak baranti doh. Ditagan pai bagunjiang ka umah urang. Anyo pai bagunjiang jo. Barati namonyo dak taat kapado suami. Nah, kalau paham, itu tando istri soleha. Tapi ambo yakin dan pacayo malam kini ko ibu-ibu nan ambo caliak, walaupun nan satempek jo ambo tadi, ka wawuh, ha, ko insya Allah ko lah ibu-ibu soleha sasadonyo. Ha, kalau caliak di wajah nan kini ko, lai insya Allah. Nyo tando ado, Bu. Nan ibu soleha ko tando ado. Apo tando, Bu, ya? Mukonyo bacahayo, baminyak-minyak. Apolagi nan di bawah lampu tu, ah. Iyo. Tu bacahayo muko tu. Iyo, nan tantang lampu tu, ah. Iyo. Ah, jadi, Bu, nan ibu untuk ubek di bulan Ramadan kini ko, jadikanlah bulan Ramadan ko untuk marubah sikap dan keadaan, untuk marubah kabiasaan. Kok manjalang Ramadan patang ko, acok awak mamarintah laki, acok manyuruah-nyuruah laki, acok maayek-ayek laki, jan cubo-cubo, Bu, manginyam ibu bisuak manginyam. Yo, manginyam, pacayolah. Ya, jan cubo-cubo maayek laki, mambalalang laki, ya, mamarintah-marintah laki, manyuruah laki, jan sampai manyayok, jan sampai awak kok ka manyuruah laki, ibu ta, harus pakai dengan baso minta tolong. Kok ndak, "Oi, oi, oi, tolong bangkik tu, kain tu, kain." Hah? Ndak tu, ndak tu. "Oi, oi, oi, bangkik kain tu." Lah baiak dulu. Nah, iko bukan istri soleha. Kalau nak istri soleha tu, punyo tutur kata yang lemah lembut. Iko insya Allah akan betah suami ibu, pacayolah ibu. Nah, lah ibu pado tahu? Lah ibu pado tahu? Itu nan jangan ini. Oh. Nan kami model tu juo sabagai saurang suami. Saurang suami, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah." Saurang